La première fois, son père et sa mère ont cru qu'elle allait mourir. Elle avait l'air si vieille. Mais non, quand la lune s'est remise à croître, la vie est revenue en elle. Ses bras, ses jambes se sont gonflés. Elle est revenue dans ses yeux, dans ses joues. Et c'est comme ça que cet étrange enfant grandit. Petite fille, jeune fille, une jeune fille singulière. Elle aime la solitude. Elle aime se promener seule la nuit dans la forêt. Elle aime la compagnie des grands êtres qui laissent passer la lumière de la lune et des étoiles. Elle danse au clair de lune quand elle est pleine. Et quand la lune décroît, elle s'enfonce profondément dans la forêt sauvage jusqu'à tomber terrassée, recroquevillée au pied d'un grand être. Chasseur. Il était chasseur. Chasseur habile, chasseur adroit. Quand il visait, c'était comme si l'animal était déjà tombé. Ce jour-là, il avait neigé dans la forêt. Il a vu passer un faon tout seul, sans sa mère. Aucune chance de survie. Le faon est tombé mort. Il a enjambé la tête pour être plus à l'aise, pour le dépecer. De fille, entrejambe de fille, ventre de fille, poitrine de fille, joue de fille, main de jeune fille. Jeune fille, il était devenu jeune fille. Elle est restée. Elle s'est enfoncée dans la forêt. Marché jusqu'à la nuit pleine. Elle est arrivée dans un village et elle a croisé une vieille femme qui s'est étonnée. Mais qu'est-ce qu'elle faisait là, toute seule, à cette heure-ci? Et où étaient ses parents? Elle a dit qu'elle était comme la branche arrachée à l'arbre, comme le caillou roulé par le torrent. Elle a demandé à la vieille femme de l'accueillir dans sa maison. Elle serait comme sa fille, elle l'aiderait. Et la vieille femme l'a accueillie dans sa maison. La ya la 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 ya la la ya la la ya la
de filles. Bientôt ça s'est su. Il paraît que chez la vieille femme, il y a une jeune fille. Ah. Travailleuse. Et belle. Habile. Et belle. Vertueuse. Et belle. Oh, ben ça n'a pas traîné. Bientôt un troupeau de jeunes gens est venu user le pavé devant la maison de la vieille femme. Elle s'usait les yeux à regarder la fenêtre de la jeune fille. Un jour, c'est le fils du roi qui est passé par là. Il l'a vue. Et sa beauté lui a blessé le cœur. Il en a perdu le boire, le manger et le dormir. Le roi s'est renseigné sur cette jeune fille. Honnête. Et belle. Travailleuse. Et belle. Vertueuse. Et belle. Bien, puisque le prince voulait l'épouser et que la jeune fille était d'accord, on les a mariés. De jeune fille, elle devient femme. De femme, elle devient mère d'un beau petit garçon, fils du prince. Banquet pour le petit-fils du roi. Un toast pour le petit-fils du roi. Un toast pour les femmes, nos femmes qui nous font de si beaux enfants. Un toast pour la paix, un toast pour l'amitié, un toast pour les hommes. Et les hommes boivent, trinquent, mangent, banquettent, festoient, chantent. Et elle a eu envie de retrouver l'endroit où d'homme elle était devenue jeune fille. Elle s'est faufilée hors du palais et elle a gagné la forêt à la recherche du faon. On raconte qu'au commencement du monde, par-delà l'immense forêt, vivait Corbeau le magicien et Corbelle la guérisseuse. Corbeau le magicien, Corbelle la guérisseuse, ensemble dans la même maison sur la terre.